Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara doana fanstame lapen pini la so video long nali tumhana ke than ponji labangke Agnipat mate Agniveer scheme long pen kapiklang pon Indian Navy avoreng warsai APUTHAK sinali tumhan la so video long nang than pachini pon ikpo jong sinali tum jogdon igwek ji pulte class 10 pass and chok la so details no nali tumhan la so video long klar dalam nang than pachini pon ikpo nalitum la so YouTube channel long jongsin nang kahumri milang pulta chinghon pe nalitum subscribe ikon latest update kilong verji afan adung hes tame bela jan theklongi hodax tame nalitum tenene pin pen berpon igder non tangte non Indian Navy avoreng warsai APUTHAK le lang polonang lapen chithan polonang lapen nalitum han tuning ripon iglo la so video nalitum ko an ma share serego Karbiang long aras tame palang ignang lapen birta pachini ignang tang non pathek pen Indian Navy MR Recruitment 2024 mate Agniveer MR application form APUTHAK dak details lang pononang lapen chithan pononang nalitum jong si jogdon igwek ji pulte la so details labang ke nalitum kachini nang ji labang ke kinang sot aprang si dak chini chithan pononang post amen labang ke dak Agniveer MR post lapen dak organization pon labang ke dak Indian Navy ahin pensi organization pono lapen qualification kinang ji labang ke 10% da chok lapen application process labang ke online se apply nang ikpo lapen application fee lang namlo bolte dak 550 labang ke pinang po lapen application mate ki jok ki cheng ji labang ke 13 May la so chiklo 13 May 2024 ben se cheng pon ikpo lapen application last date labang ke 27 May mate la so achiklo 27 May 2024 si last date lo lapen puthot dak Kitok pondo thulang Indian Navy MR recruitment hin pen Indian Navy has notified us that the application process of Agniveer MR recruitment will be start on 13 May 2024 las Indian Navy hin pen stame dang notification by release pon iglo lapen candidate mate nalitum jong si jogdon jining hang polote Frangsi official notification labang nalitum kilang nang ji labang kinang sotlo laso notification mate laso advertisement alos tame nili nalitum afan telegram channel long send ponik elo nili hodak pi ponik elo lapen whatsapp group long tame nalitum home relo te long ikpo lapen telegram channel long tame nalitum long ponik po laso video description long tame telegram lapen whatsapp channel link do nalitum damon humri damigo dapen download damigo lapen apply ji afanali tum official portal mate official la Indian Navy website non dam personali tum apply nang po lapen la so scheme la bangke ke dam tang hod nali tum stame arjulong ikpo Agnipat scheme pu la so scheme PAKLANG si la so Indian Navy stame puthot dak paklang pon thu iglo lapen Indian Navy MR oreng warsai la so details bang la pulo puthot dak chithan pon lo na recruitment mate oreng warsai men la bangke Agniveer MR lapen apus labang ke chief lapen dak steward lapen hygienist la haya pus dak kipi pon iglo lapen beach bange nanitum dak pen thek pon long exit 02 2024 beach la lapen scheme mate la so scheme labang ke Agnipat scheme lo kedam tang hot stame nili paklang pon igelo lapen training venue labang ke INS lapen chilka long si training venue bang pipon iglo lapen la so avoreng warsai fan ki jog dunji afan stame dak qualification kinang ji mate kachar liang deng kinang ji labang ke metric pass an da chok mate 10 pass an ta nalitum la so avoreng warsai afan bangke jog dun long iglo lapen between dak 1st November age limit labang ke la son se tok pon between 1st November 2023 to 30 April 2027 molam amhang ke the tumbang ta jog dun long ikpo lapen dak marital status labang ke unmarried nang po male and unmarried female candidate are eligible for Indian Army MR recruitment mate laso avoreng warsai fan labang ke risumar mate okorjang tumafan si paklang pon iglo penan kidotang lapen piso kachirai tang alang litumbang ke jogdun long igelo lapen application fee lang damlo te faro fora fokep labang ke pinang wek po application fee labang ke lapen ki pinang ji labang ke nalitum daka accept pon labang ke visa lapen master lapen rupee mate credit card debit card UPI lahaya hin besidak accept pon iklo lapen
jong si application fee pipe pulote labang ke admit card exam ki tokji hot labang ke long igedet po mate pipon igedet po lapen kai planning ji a process labang ke kai ke son lo na litum la so video description along stami online application a link long igji hola so link lo na litum ber ignang po lapen official website mate fly a portal along nalitum panang pon ikpo na mate nalitum a mobile kalte laptop os tamen chiklang ikpo nalitum ke cheng si labang ke registration paprang nang po registration ya nalitum email id lapen password nalitum mina semarsi nalitum registration nang po lapen puthot registration tangdet benefit login ji afa nalitum email address lapen nalitum kibia password la so password ber pensi nalitum login nang po lapen puthot kiber thuneng ji la bangke kitok doje da currently opportunities nalitum theglongji lapen kiber thuneng ji Agniveer mr option long exi la so option long ber iknang po lapen nalitum han hodak ki hanga son mate kitok ason details an bang nalitum ka fill up nang ji la bangke kinang sodlo submit me aprang mate jogje aprang nalitum ka fill up an labang amen penceng lok arong amen lapen kapre ka son nalitum ka fill up ason an chok lima chok chema labang ke nalitum kicheng pin kijut an lang pon igon lapen lang pon igdet pena feed nalitum documents tame upload nang po kenang sosot a documents a details an labang ke advertisement alo mat notification alo along si tok pon igedlo nalitum hanili amos tame nang than iglo WhatsApp group kalte Telegram channel long damigon nali to modak pen long ponik po lapen hola so notification alo long kitok anason bang ni list tamen ang than pachini pon ik thek that po athe hoda kitok labang ke isi hini ali penang ando lasinili nang than pon thek that po lapen documents upload type na fit nalitum application fee mat exam fee labang ke nalitum 550 bate pharo phora phokep labang ke nalitum pinang po pide da fit nalitum submit nang po submitted a feed buthot nalitum acknowledgement asleep longji mate la sobering over siphon jog elo pulason alu long igji wala so alu bangke nalitum download ikpen print out ikpen nalitum a mobile long save that nang po mate b kok nang po mo afrang future kinang ji apan mate ka use apan lo lapen non puthot dak adet bang lang polo na adet bang important lo adet la bangke ka apply ki chengji mate ki jog kicheng adet labang ke dak 13 May 2024 pensi dak cheng pon ikpo matela so chiklo May chiklo 13 pensi lapen last date stamela so chiklo 27 May 2024 si last date lo la so aprang labang ke nalitum jong se jok dun igveksi pulte la so aprang si nalitum jok nang po lapen important links nalitum long pon igji la so application matela bang so article alo along jong se nalitum nang humri pulte ladak pen notification links tame long ponik po lapen kai fly links tame long ponik ji lapen guidebooks tame nalitum dak pen long ponik po lapen la so article links tame nili nalitum afan video description along pik po lapen nalitum bere ko lapen la so article along wangpon wangon lapen nalitum tame lang ponik type of exam labang ke computer basis exam lo lapen medium of exam the question paper will be two language hindi lapen english lo total marks 50 lo lapen number of question 50 mcq ampo lapen duration of exam at uppo 30 minutes and po syllabus question nalitum science mathematics general awareness lai nalitum long pon negative markings tame dak long pon exi lapen stage 2 written exam at PET la sonta dak medical ayo tame dak physical fitness test tame and po kaduka we details on the dak tok pon lablo lapen test samen labang ke 1.6 km running mel tum mate pinso tum labang ke 6 minute direct has 6.30 6 minute 30 second angbong pensi dak patang nang po lapen female atum mate arloso tum labang ke 8 minutes pensi 1.6 km running labang ke complete unang po lapen puthot dak push up ta dolang son ta si dak penang anda ke tok pondo nilista menon nang than pachini pon ikte dat po lapen final medical examinations tame and pon ikpo lapen non kijut sin nili asap soles tame nani tumpan notification alo bana piklang pon ikpo screen alo nali tum thek polong exi la hello notification alo lo dak Indian Navy har kam desh ki naam pusi dak tok pon lo kang ton ke duka ve salary pen cheng log dak ang ton details nali tum na so alo long si thek pon long ikpo lapen
nalitum jogdonon kelong long lemang afidalam los tame kabori labang ke kenang sot nalitum non penjong se bori dun lopul te mo arne si bangke nalitum long dun ikvegji lapen nalitum try dun igon jog dun igon jong se nalitum ninghang hi pulte labang ke nalitum jogje data chok lapen so video nalitum alam so pen amate alam so 1 minute 2 minute ing si hini nalitum upor and pen so video ba nalitum share pon igon pinia video lamang chethan chet masih penang andik dinglo nasi domi thak me kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel ong kelangara do anfans tabi nilihin pen kardom. To change your